Inuit Ataqatigiit Inatsisartunut qinersinermi ajugaapput. Kommuninullu qinersinerni aamma partii siuariarpoq. Kommuninilu tallimaasuni qinersinerni Inuit Ataqatigiit kommunini pingasuni annerpaanngorput. Neriulluarfigaara aammalu pisussaaffik annertooq soorunami piareersimaffigivarput, soorlu aamma naalakkersuinik ukiuni aggersuni sisamani periarfissinneqarnerput qinersisartuninngaanniit taanna piareersimaffigalugu tiguit. Inatsisartunut kommuninullu qinersinerni inernerit pillugit nutaarsiassiissalluta qinersinerup aqaguani Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Inatsisartuni Inuit Ataqatigiit 12-inik qinigaatitaqarlutik partiini annersanngorpoq. Siulittaasuat Múte Bourup Egede Inatsisartunut qinersinermi amerlanerpaanik, tassa 3380-inik taaguunneqarpoq. Aajukkulu Inuit Ataqatigiit 9912-inik taaguunneqarlutik Inatsisartunut qinigaatitaat. 2018-imi Inatsisartunut qinersinermut sanilliullugu Inatsisartunut 2021-mi isertitaat sisamanik amerlillutik 12-nngorput. Múte Bourup Egede, Aqqaluaq B. Egede, Asii Chemnitz Naruppilu partiimi taaguunneqarnerpaallutik. Siumut Inatsisartunut qulinik qinigaatitaqarpoq. Siumut qinigaaffiup siuliani aamma qulinik ilaasortaatitaqarpoq. Siulittaasorisimasaat Kim Kielsen amerlanerpaanik, tassa 1841-nik taaguunneqarluni, maannalu Siumumi siulittaasuusoq 1186-inik taaguunneqarluni qinigaapput. Naleraq Inatsisartunut sisamanik qinigaatitaqarpoq, siulittaasorisaat Hans Enoksen taaguunneqarnerpaalluni. Demokraatit pingasunik qinigaatitaqarpoq, Anna Wangenheim partiimi taaguunneqarnerpaalluni. Atassullu Inatsisartuni marlunnik qinigaatitaqarluni partiini minnersaanngorpoq. Amerlanerpaanik taaguunneqarluni Aqqalu Clausen Jeremiassen. Qinersinermilu inernerit Namminersorlutik Oqartussat qinersinermut ataatsimiititaliaanit akuerineqaqqaassapput. Qinersinermimi inernerit pillugit naammagittaalliornissamut killigititaq qinersinermut inatsit naapertorlugu sapaatit akunneraavoq. Qinersinermut ataatsimiititaliaq qinersinermi inernerit pillugit akuersinissamut tamatuma kingorna aalajangertarpoq. Inatsisartuni amerlanerussuteqassagaanni ilaasortat 16-it imaluunniit amerlanerusut tunuliaqutigineqartariaqarput. Inuit Ataqatigiit partiini annersanngornermini naalakkersuisooqatigiiliornissamut isumaqatiginninniarnerit siuttuuffigissavaat. Partiit Inatsisartunut isertitaqartut siuttuisa isumaqatiginninniarnissat pillugit pingasunngornerup ullaassaani oqariartuutaat atagu tusagaqarfigilaariartigit. Piareersimavunga, aamma qilanaarpunga piffissamut aggersumut. Inuit Ataqatigiit siulittaasuat Múte Bourup Egede KNR TV-p aallakaatitsiviani ullaasaq tallimanngoriartornerani taama oqarpoq. Naalakkersuisooqatigiiliornissamut partiit anginerniit aallartilluni isumaqatiginninniarnerit tullinnguunneqarpai. Tamanut ammasumik aammalu oqaloqatigiinnerit aallarniutaasut taakkua tunngavissseqqaassavagut, qanoq aamma ingerlariaqqissinnaanerput, suleqatigiinnerlu qanoq ittoq aamma ineriartorsinnaanerput oqaloqatigiinnikkut taanna tusaasagatsigu alloriarluta siullersaniissooq. Sulineq tassa ullumikkuminngaanniit aallartippoq. Kuannersuarni aatsitassanik uranitalinnik piiaanissaq Inuit Ataqatigiit naaggaarpaat. Tamanna naalakkersuisooqatigiiliornissamut aallaaviussanersoq siulittaasoq aperineqarami ima akivoq. Oqaloqatigiinnerit takutigit periarfissat qanoq ittut akunnitsinni aat tunngavississinnaanerlugit. Inuit Ataqatigiinniit partiinut assaminnik isaasinerat Siumumit tusarluarneqarpoq. Siornerlugit oqareersinnaanngilagut aappimik naammamilluunniit. Kisianni soorunami suleqatigiinnikkuussuseq taanna anersaaq tusaalluarparput aammalu oqaloqatigiinnerit ineriartortinneqarsinnaanersut qilanaaralutigu utaqqissavarput. Suut nerliutiginiarneqarnersut aamma apeqqutaalluinnartussaammata. Naleqqamiit Inuit Ataqatigiit suleqatigilluareeramikku naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatiginninniarnermi oqaloqatigiilluarsinnaanissartik naatsorsuutigaat. Massakkumut suleqatigiinnermik ajornartorsiummik naammattuinikuunngilagut aamma suleqatiginnikkusuppugut allanut aamma kisianni aamma qularineqassanngilaq, aggeqquneqarutta aamma aggernissarput qularnanngilaralu pitsaasumik oqaloqatigiittaratta aamma oqaloqatigiinnerit pitsaasumik ingerlasinnaasut. Demokraatit isumaqatiginninniarnermut aggersarneqassagunik piumasaqarniarput. Naalakkersuisooqataaginnarniarlutilli isumaqatigiissuteqarnavianngillat. Aggersarneqassagutta uagut visionigut tassa anguniakkagut aggiukkumaarpagut. Kalaallit Nunaanni ineriartornissaq qulakkeerusupparput, inuiaqatigiit pigissaarnerulernissaat atugarissaarnerulernissaat qulakkeerusupparpagut ineriartornikkut. Isumaqatiginninniarnerit ingerlassagaluarpata tassa taakku uagut ukkatariumaarpagut. Ukiut siuliini Atassutip naalakkersuisoqataasarnerminni misilittakkatik uterfigeqqikkusunngilaat. Isumaqatiginninniarnerni partiimi anguniakkat pilliutigineqaqqissanngitsut partii aalajangersimavoq. Sulianut annertuunut taamani aalajangiissutilluta pinngitsoorata nammineq partiitut anguniakkagut salliunneqartariaqartut, taamaattumik oqareersinnaanngilara suleqatigiinnissaq toqqaannartumik akuersissalluta imaluunniit akuersissanata. Yes. Múte Bourup Egede, Inuit Ataqatigiit siulittaasuat tamassa. Angusassinnilu pilluarit. Qujanaq. Ippassaq qinersinermi taaguunneqarnerpaallusi maanna naalakkersuisooqatigiinnik isumaqatiginninniartussanngorpusi. Ullaassaq oqaatigivat partiinni ataatsimiinnissaq Inatsisartunut kommuninullu ilaasortanngortullu pilluaqqunissaat siullertut tassani sammissallugu. Kingornalu partiit annerniit oqaloqatigiinnissaat pilersaarutigalugu. Taamaaliorpit? Tassa ullumikkut ullaarnganinngaanniit itiaariarta tassa tusagassiorfiit assigiinngitsut oqaloqatigeriarlugit partiit aggersarpagut, partiilli oqaloqatiginnginneranni siulersuisuunigut oqaloqatigeriarlugit, aamma ulluni aggersunik pisussanut tunngavissagut inissilluariarlugit, Inatsisartuni ilaasortartaagut katersoriarlugit, pilluaqqullugillu aamma pisussanik aggersunik ilisimatillugit ingerlariarluta tassa ualermat manna partiit Inatsisartuni ilaasortaatitaqalersut tulleriiaarlugit oqaloqatigiippugut imatut annerusumik pituttuiffiunngitsumik kisiannili qinersereernerup kingorna naapinneq siulleq oqaloqatigiinneq sumiippugut aamma qanoq oqaloqatigiinnigut ingerlateqqissinnaavagut. Taakkualu massakkut pitsaasumik arfernup missaani naammassivagut. Taava taassuma kingorna massakkut ulluni aggersuni aggersaanerit isumaqatiginninniarnerit nanginneri tunngavissallillu aamma isumaqatiginninniarnivii aallartikkiartuaassavagut. Partiit tamaasa ullumikkut naapeqatigivigit? Tassa partiit Inatsisartuni ilaasortaatitaqalersut tamaasa annerpaaminngaanniit Siumut, Partii Naleraq, Demokraatit aammalu Atassut taakkua tulleriiaarlugit naapippagut, oqaloqatigilluarpagut aammalu partiit assigiinngitsutigut eqqartorusutagut akunnitsinnilu sammerusutagut eqqartorluarlutik. Tassa isumaqatigiinniarnerit tassa aallartisarpasi. Taakkualu tungaatigut ulluni tulliuttuni susoqassava? Tassa massakkut oqaloqatigiinnerit ingerlappagut aallarniutaasut sumiinnerluta aammalu suni aporfeqarsinnaanerluta massakkut oqaloqatigeereernerit kingorna qularnanngilaq tamatta angerlarluta tunuliaquttatsinnut apuussissuugut. Taassuma kingorna uagut pilersaarutigivarput ulluni aggersuni aggersaaqqinnissaq. Taamaalillutalu piffissami qanittumi oqaloqatigiinnerit inerititaqarfiusut aammalu isumaqatiginninniarnerit ingerlalernerani ilumut kikkut suleqatigisinnaanerlugit aammalu suleqatigiinneq ataqqeqatigiinnermik torersumik aammalu naaperiarsinnaanermik tunngaveqartoq aammalu ukiuni sisamani naalakkersuisooqatigiinnik atuutussanik pilersitsinissamut tunngavissiisinnaasoq innuttaasunut torersumik ingerlatsinermik aallaaveqarluni innuttaasunut aamma toqqissisimanartumik pilersitsussap tunngavissinnissaanut sulissuugut. Tassa taamaalioreerlutit innuttaasut utaqqisassaat tullinnguuppoq tassa naalakkersuisooqatigiinnermik isumaqatigiissusiornissat. Tamannamita innuttaasut qaqugu naatsorsuutigisinnaavaat? Tassa aallartissutigivarput sumiiffigut aammalu qanoq ingerlariarsinnaanigut ullumikkut aallarnisaatigalugu oqaloqatigiissutigalugit torersumik ingerlanneqassapput naalakkersuisooqatigiit ukiuni sisamani atasinnaasut pitsaasumik oqaloqatigiinnikkut suleqatigiinnermik nukittuumik ataqqeqatigiiffiusumik aammalu torersumik toqqissisimanartumillu inuiaqatigiinni pilersitsiviusussap pilersinnissaani pisariaqartipparput ulluni Aqaguunngitsoq kisiannili ullorput alunnguani suli oqaloqatigiinnigut ingerlalluassallugit aammalu suleqatigiittussat pilersissallugit. Aap, tassa suli oqaatigisinnaanngiliuk qaqugu naatsorsuutigineqarsinnaanersoq naalakkersuisooqatigiit nutaat? Tassa uuma qaammatip qiterpaareernerata kingorna naatsorsuutigineqassooq, qanilliartulersimassagipput isumaqatigiissut atsiorneqarumaartoq aammalu sananeqarumaartoq. Yes. Qujanaq pulaartuusinnaagavit. Qujanaq illillu. Inatsisartunut qinersineq sammiinnarallassavarput. Inatsisartuni partiit minnerpaasimasut suleqatigiissitsisut aamma Nunatta Qitornai Inatsisartunut kommuninullu isertitaqanngitsoorput. Nunatta Qitornai sinnerlugit qinigaaffiup siuliani aningaasaqarnermut naalakkersuisuusoq Vittus Qujaukitsoq aamma Inatsisartuni sinniisutut ilaasortaatsitaat Aleqa Hammond Inatsisartunut isinngitsoorput. Qularnanngitsumik aamma akisussaaffimmi oqimaatsumik tigummisimanerput qinersisartuninngaanniit aamma ingammik uannut tunngatillugu annaasaqarnermut tassuunakkut soorunami malugivarput. Taava Nunatta Qitornai parti sussava? Tassa massakkut oqaatigisinnaanngilara. Suleqatigiissitsisut qinigaaffiup siuliani Tilly Martinussen Inatsisartunut ilaasortaatitarisimagaluarpaat. Inatsisartunut isinngitsoorput kommuninilu qinersinernut sassartitaqaratik. Siulittaasorli suliffissaaleqissamaanngilaq. Jeg har en tre-fire jobtilbud på hånden, men Suliffissamik neqeroorutit pingasut sisamat pinikuuakka, kisianni sapaatit akunneri pingasut sisamat sineqqaassagunarpunga imaluunniit taamatupajaaq, aammalu ilaquttakkat najorlugit taamaakkallassaaq. Kommuninut qinersinernut saaginnariarta. Inuit Ataqatigiit nunatsinni kommunini tallimaasuni pingasuni partiini annerpaanngorput. Taakku ilagaat Kommuneqarfik Sermersooq, qinigaaffiup siuliani borgmesteriusoq Charlotte Ludvigsen aatsaat taamak qinigaatigaluni Sermersuumi isumaqatiginninniarnerit siuttuuffigisussanngorpai. Sermersuumilu partiit isertitaqartut allat kaffisoqatigereeraalu allaffianut alakkarparput. Tassa kaffisoqaqateqaqqammerpunga. Allaffik kialaaq Charlotte Ludvigsen 2017-imi 77-inik taaguunneqarpoq maannalu 1512-inik taaguunneqarluni. Nuannaaqaanga aammalu soorunami attortittorujussuuvunga taanna taama amerlatigisumik qinerneqarama. Aamma tatiginninneq uani tunniunneqartoq tupaallaatigisorujussuuara. Una arnaq Asii Chemnitz Narup 2019-imi borgmesteritut tunuarmat borgmesterinngorpoq. Akisussaaffimmik annertuumik ukiut marluk matuma siorna tigusivoq maannalu partiinut isumaqatiginninniartussanngorluni. Tassa naatsorsuutigivarput uku ullut tullerni taakkua sulissutigissallugit. Aamma pingaaruteqarpoq isumaqatigiissut taakku inissinnissaat piaakkannersumik aamma suliassagut nangeqqinniassagatsigit. Inuit Ataqatigiit qinigaaffiup siuliani Demokraatit suleqatigai. Suleqatigilluarsimallugillu Sialortap TV-kkut unnuaq oqaatigaa. Taamaakkaluartorli partiit tamarmik isumaqatiginninniarnermi naaperiuteqarfiginiarpai. Qineqqusaarnerup ingerlanerani suut qineqqusaarutaasimappat, suut suleqatigiiffigisinnaavagut. Taamaattumik aamma qiviagassaqarpugut arlalinnik tassani. Kisianni soorunami neriuppugut amerlanerpaat suleqateqarsinnaalluta. Kommuneqarfik Sermersuumi Inuit Ataqatigiit qulingiluanik Siumut arfinilinnik, Demokraatit marlunnik, Nalerarlu marlunnik qinigaatitaqarput. Sermersuumi inuit innarluutillit meeqqerivimmi sulisut ilaatigut ajunnginnerusumik kommunimiit sullinneqalernissartik naatsorsuutigisinnaavaat. Tassa taakkua qularnanngilaq annertuumik ukiuni sisamani tullerni uukkataarineqarnissaat. Kisianni aamma uaniippoq ineriartorneq taanna ingerlateqqinneqarnissaa aamma pingaartikkatsigu. Ja, tassa una ateriarlugu suleqqinnissannik piareerpunga. Avannaata Kommuniani Siumut qulingiluanit qinigaatitaqaqqipput. Taamaalillutillu kommunalbestyrelsimi amerlanerussuteqarlutik. Qinigaaffiup siuliani borgmesteri Palle Jeremiassen Minik Høegh-Damimit taaguunnikinneruvoq. Avannaata Kommuniani Siumut iluminni kina borgmesterinngortissanerlugu ualimut ataatsimiissutigineqartussaasoq Palle Jeremiassenip KNR-imut ullup qeqqanngilaaraa oqaatigaa. Siumumi Minik Høegh-Dam 406-inik taaguunneqarpoq. Palle Jeremiassen 338-nik taaguunneqarluni. Nalinginnaasumik Siumumi taaguunneqarnerpaaq borgmesterinngortinneqartarpoq. Avannaata Kommuniani 17-it kommunalbestyrelsimut qinigaapput. Taakkunani Siumumeersut qulingiluaapput. Naleqqamiit marluk, Inuit Ataqatigiinniit pingasut, Demokraatiniit ataaseq Atassummiillu marluk. Minik Høegh-Dam aamma Palle Jeremiassen ualilluinnartoq apersorusullugit sianerfigigaluarpagut iluatsitsinatali. Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimut qinikkat, tassa Siumut, Inuit Ataqatigiit Naleraq Atassullu ullumi oqaloqatigiinniarput. Siumut arfinilinnik qinigaatitaqarmat partiillu sinneri katillugit qulingiluanik qinigaatitaqalermata qinigaaffiup siuliani borgmesteri Malik Berthelsen siuttoralugu suleqatissarsiorluni isumaqatiginninniassapput. Malik Berthelsen 976-inik taagunneqareerluni kommunalbestyrelsimut qinigaaqqippoq. Sinnakikkaluarlunilu. Sulinerup ingerlaqqinnissaanut, nanginnissaanut piareertutut misigivunga. Siumut arfinilinnik qinigaatitaqarpoq, Naleraq sisamanik qinigaatitaqalerluni. Atassut marlunnik qinigaatitaqarpoq, Inuit Ataqatigiit pingasunik. Uani ataatsimiittarfimmi borgmesteritut ingerlaqqinnissaminut tunuliaqutigisinnaasani isumaqatiginniarfigissavai. Suut suleqatigiissutigisinnaanerigut taanna pingaarnerpaatut eqqartussavarput. Taava neriuppunga soorunami uani qinigaaffimmi kingullermi suleqatigiinnerput pitsaasoq partiilersuunneqartaqanngitsorlu taanna nangissinnaassagipput. Qeqqata Kommuniani qinikkat kikkulluunniit partiilersuunneqartaqanngitsumik suleqatigissallugit politikkikkullu suliat nangeqqinneqassasut Malik Berthelsenip naatsorsuutigaa. Suliagut soorlu innuttaasut peqqinnerulernissaat inunnik isumaginnittoqarfiup nukittorsornissaa taavalu taassuma saniatigut isumaqarpunga aamma ineriartortitsinermut tunngasunik aallutaqartariaqartugut assersuutigiinnarlugu Ilulissat Nuullu mittarfissualiorfiginiarneqarput ilaa taamaammat kommunerput aningaasarsiornikkut katataassanngippat aamma tassuunakkut malinnaanissarput isumaqarpunga uani qinigaaffimmi initutittariaqarlutigu. Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimut qinikkat 15-iupput. Kommune Kujallermi Inuit Ataqatigiit aatsaat siullerpaamik borgmesterinngortitsisussanngorput. Borgmesterinngortussarli 56-inik ukiulik Stine Egede amerlanerussuteqaraluarlutik partiinik allanik suleqateqarusupput. Aqagumiit oqaloqatigiinnerit aallartissanerarpai Inatsisartunullu aamma qinigaagami Inatsisartuniit tunuarniuteqartariaqassaaq. Qaqortoq ullumi upernaarpalaarluni silageqimmat Kommune Kujallermi borgmesterinngortussaq anersuartarfimmini seqinnisaarpoq. Tusagassiortut imaaginnavipput, taamaammat ullumikkut ulloq taamatut aterpara, aamma assorunnikoqigatta piffissami sivisuumi pisariaqarama massakkut qasuersaalaalaarnissaq. Ippassaq kommunalbestyrelsimut qinersisoqarmat Stine Egede Kommune Kujallermi taaguunneqarnerpaalluni 410-nik qinerneqarpoq. Inuit Ataqatigiit arfineq-pingasunik ilaasortaatitaqalerput, Siumut arfinilinnik Atassutillu ilaasortaatitani ataaseq attatiinnarpaa. Aqaguminngaanniit oqaloqatigiinnerit aallartissapput ilutsinni. Suut qanoq ilusillit suleriaqqinnissami sakkussagut piareersimatinniarnerlugit. Kommune Kujallermi ukiuni kingullerni sisamani borgmesteri Kiista P. Isaksen ippassaq 186-inik taaguunneqarpoq. Qinersinerup inernera pakatsissutiginngikkaluarlugu tupaallaatigineqarpaa. Tassami soorunami tupaallappunga inernerani. Kisianni ataqqilluinnarpara sumiliinniit ilaa tassa qinersisarpugut, ukiut sisamakkaarlugit nalilersuiffigineqartarpugut. Siullermiinngilaq taama pisoqarnera, taamaammat immaqa imatut pakatsinngilara kisianni tupaallappunga. Kommune Kujallermi Inuit Ataqatigiit piumagunik kisimiillutik borgmesterinngortitsisinnaalluarput. Stine Egedeli partiinik allanik suleqateqarusuppoq. Kommunegruppissap nutaap piumasarissappagu isumaqatigissappanngalu naatsorsuutigineqassooq Tamanna suleqateqarnissaq. Stine Egede Inatsisartunut aamma qinigaagaluarpoq, borgmesterinngortussanngoramilu Inatsisartuniit tunuarniuteqartariaqassaaq. Borgmesterissagaanni Inatsisartuni ilaasortaajutigiseqarsinnaanngilaq, suliffiit marluk iluittut ataatikkoorneqarsinnaanngillat. Uanga taanna taamatut ingerlassinnaanngilara, naluara allat sapinnginneraalli. Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimut ilaasortanngortut akornanni kiinnat nutaartaqaangaatsiarput. Qinikkat nutaat arfineq-pingasut kommunalbestyrelsimut ilaasortanngorput. Kommune Qeqertalimmi kommunalbestyrelsimi Inuit Ataqatigiit amerlanerussuteqarlutik qulingiluanik isertitaqarput. Kommune Qeqertalimmi Peter Olsen taaguunneqarnerpaalluni. Taamaalilluni Peter Olsen Inuit Ataqatigiit borgmesteriutitaannit Ane Hansenimit taaguunneqarneruvoq. Pissaaneq suli Inuit Ataqatigiit paariniarpasippaat, taava pissanganarpoq una borgmesterimik nikittoqarsinnaanera taanna pissanganarpoq. Taama Aasianniit Inuit Ataqatigiit siulittaasuat Frans Lundblad ippassaq unnukkut oqarpoq. Qinigaaffiup siuliani Inuit Ataqatigiit arfineq-marlunnik ilaasortaatitaqarput, maannalu qulingiluanik qinigaatitaqarlutik. Siumut Kommune Qeqertalimmi sisamanik isertitaqarput. Atassut aamma Demokraatit tamarmik immikkut ataatsimik isertitaqarlutik. Taaguunneqarnerpaaq Peter Olsen kommunimut aamma Inatsisartunut qinigaagami borgmesterinngussanerluni nalornissutigaa. Naalakkersuisunngornissamummi neqeroorfigineqarsinnaanini aamma ammaffigaa. Soorunami politikeritut aamma tamatta aamma borgmesterinngusussinnaasarpugut, aamma taassuma saniatigut soorunami aamma periarfissaapput aamma naalakkersuisunngorsinnaaneq aamma taanna aamma tamatta aamma takorluugaralugulu aamma nuannerunartittarakkit. Taamaattumik soorunami aap taakku tamarmik uanni periarfissaassappata taanna taamaalissappallu ilumoorpoq, soorunami nalornisapilorujussuanngortussaassagaluarpunga suna sorleq toqqarniarnerlugu. Soorlu taamaattumik taamatut oqartunga, siulittaasorput taanna aamma soorunami aamma pingaartippara taassuma qanorpiaq oqarfigissaneraanga. Taava taassuma saniatigut soorunami aamma qinersisartut taavalu aamma ilaquttakka aamma oqaloqatigilluaqqaartariaqarpakka taamatut toqqagassinneqassagaluaruma. Tassa kisianni massakkut soorunami Qeqertalimmiippunga, taanna aamma Qeqertalik aamma pingaartillugu pillugu taanna aamma sulinissara naatsorsuutigaara. Qinigaaffiup siuliani borgmesteriusoq Ane Hansen taaguunneqarnerpaat aappaattut 387-inik maanna qinerneqarluni inissippoq. Nunaqarfinni aqutsisunut qinersinermut maanna saassaagut. Kommune Qeqertalik arfineq-pingasunik nunaqarfeqarpoq. Sisamanillu nunaqarfinni aqutsisoqarlutik. Akunnaaq, Kitsissuarsuit Ikamiullu ataatsimoorussamik nunaqarfinni aqutsisoqarput. Akunnaami ippassaq qinersisut takusaqarfigilaariartigit. Nunaqarfiup Akunnaap qinersivianut qinersiartukaallattaapput. Akunnaaq, Kitsissuarsuit Ikamiullu ataatsimoorussamik nunaqarfinni aqutsisunut ilaasortat tallimat qinerneqartussaapput. Partiit Atassut aamma Inuit Ataqatigiit sassartitaqarlutik. Sassartullu katillutik arfiniliusuni marluk Akunnaameersuupput. Taassuma pingaartillugu qinersiviup qinerpiup qinikkat. Tassami. Maani nunaqarfimmi atortussanik, nunaqarfiup inuusani iluaqutigisinnaasaannik. Soorlu takanua kommunimut, Qeqertalik Kommunianut noqqajuteqartarsimagaluartut, kisianni akissuteqarneq ajorsuit tamakkua nunaqarfimmi iluaqutaasussaagaluartut. Taava kunngersuisutaqarnerartoq qinerpara. Aamma nunaqarfipput toqujartuinnarsinnaanngimmata. Allali Peter Larsenitulli qinersinermut soqutiginnitsiginani oqarpoq. Qinersiartussavit? Aa, qinersineq-ajorama. Qanoq pissaneq. Qinersiartussagaluaruit taassuma pingaartillugu qinersiartussagaluarpit tassami? Imannak annertunerusumik paasissutissanik pisariaqannginnama qanoq qinersisanerlungaluunniit naluara. Akunnaami nunaqarfinni aqutsisunut qinigassanngortittuni inuit tikillugit sassarlutik qineqqusaartoqarsimanngitsoq qinersisartup allap eqqaavaa. Oqaluttuarilaarsinnaavisi qineqqusaarutigineraat? Qineqqusaarutaanut taanna tusanngilakka, massakkut ataatsimut qineqqusaartoqannginnami. Kisianni allagaat atuartaqattaarnerisigut isumaqatigisara qinerpara. Qinersivutit taava suna illit pingaartillugu qinersivutit tassa nunaqarfinnut aqutsisunut? Nunaqarfimmi suliniuteqarusuttoq, siuarsaaqqataarusuttoq qinerpara. Isumaga eqqoriarmanga. Allalu aamma qinersiartorsimasut naapipparput. Angaju Sandgreenip nunaqarfinni aqutsisunut qinersinermini pingaartitani ima nassuiarpaa. Tassa ingerlalluarnissaa nunaqarfiit eqqarsaatiginerullugu. Aamma najorlugu nuanneq. Aappi. Suu. Taava qinikkavit taanna pingaartikkaanni nalunngiliuk? Suu. Pingaartittarparput soorunalimi nunangigatsigu. Naggasioorlugu Akunnaami taasinermi aqutsisoq aperaarput qinersineq qinersisinnaasunit qanoq soqutigineqarsimatiginersoq. Qinersineq ammarmalli qinersiartullattaaginnaavipput isumaga malillugu qinersiartukaapput. Maamma tunissaanut qinersisinnaasut tamakkiissapput, neriuppunga. Akunnaami qinersisinnaasut 46-upput, innuttaasullu tamakkerlutik 70-it tungaanut amerlatigalutik. Qanorooq naanialissavarput, kommuninut Inatsisartunullu qinersinerit pillugit nutaarsiassat allat nittartakkatsinni KNR.gl-imi atuarneqarsinnaapput. Unnussiorluarisi.